Llongyfarchiadau gwresog I epynt Velvetina yn eiddo I Mr J.E. Davies yn ennill y categori yma i'r Caseg fagu gyda'i hebol yn adran y merlod mynydd Cymreig. Felly y dosbarth i'r rhai 8 oed ac yn hŷn. Y teulu Davies yn reit gyfarwydd â llwyddiant yn y sioe yma yn y gorffennol yn hen frydfa. Ddim yn byw yn bell iawn o'r safle yma yn Llanafan, ond yn hen law ar fagu a dangos. Yr hebannau coch yn cael ei rhoi yn eitha cyflym y bore yma gan bod na 2 gystadleuaeth yn mynd mlaen yr un pryd yn y prifgylch.